Tunup avannaarsuani Station Nordimi ammaanersiortut champagnatuupput. Persuarsiutissaqarpummi. Station Nord ligger et fantastisk sted, fordi meget af det vejr, vi ser i Station Nord pitsaalluinnartumik inissisimaffeqarpoq. Tassami Europap Danmarkillu silaamaani amerlasuutigut pilersinneqartarmat. Misissuivissaq nutaaq Qalasersuarmiit 924 kilometerinik ungasissuseqarpoq. Silap pissusaanik misissuinissamut ilisimatusarfiginissaanut piukkunnarluinnartumi inissisimaffeqarluni. I Arktis er temperaturen steget dobbelt så hurtigt som gennemsnittet. Issittumi silaannaap kissakkiartornera nunarsuarmi sumiiffinni allanut naleqqiullugu agguaqatigiissillugu marloriaammik sukkaneruvoq. Naatsorsuutigaarpullu ineriartorneq taamatut ingerlaannarnissaa. Vealum Research Station ukiut marluk ingerlanerani sanaartorneqarpoq. Aasakkummi kisimi sanaartortoqarsinnaasarpoq. Misissuivissarli naammassimmat ilisimatusartut maanna ukioq naallugu sulisinnaalerput. Station Nordimi siornatigut ukiukkut sakkutuut tallimat mittarfiup aputaajarneqarnissaa suliassaralugu maani najugaqartutuaasarput. Allaffittaarsuarlu iluarisimaarpaat. Så får man gode idéer om aftenen, når man sidder derinde, og der er snestorm. Taava unnukkut perluleruttornerani isumassarsiat tussuuttarput, tulleriiaarlutalu kaagiliullattaarluta. Taava aqaguani aninialersarpugut. Allaffikkutsinilu issiavini takorloorsimanngisaannakkatsinnik misigisaqarsinnaalertarluta. Vealum Research Stationip Issittumi ilisimatusarnermut tapertaalluartussatut isumalluarfigineqarpoq. Hvad er det for en klimaforandring, vi er ude i? Silaannaap allanngoriartornerata ingerlaannaq misissuiffigisinnaalerlugu. Issittumut sunniutai aammalu nunarsuarmut sunniutai suunersut misissorsinnaallugit.